Ministru Justisa simu ona relatóriu husi Diresaun Jerál Notariadu kona-ba funsionáriu sira ne'ebé alegadamente servisu hanesan broker. Durante ne'e públiku preokupa ho ezisténsia broker iha instituisaun Estadu sira, liuliu iha servisu rejistu notariadu, tanba konsidera povu sai vítima ba kobransa ilegál husi broker hirak ne'e. Hatán ba preokupasaun ne'e, Ministru Justisa hateten, daudaun ne'e Ministériu Justisa simu ona relatóriu husi Diresaun Jerál Notariadu, maibé Ministériu sei halo investigasaun ba funsionáriu sira ne'ebé servisu direta no indireta, hodi submete ba Ministériu Públiku atu prosesa. Iha ona relatóriu ruma mai, dehan katak iha ne'ebá presiza hadi'a kona-ba, por ezemplu, funsionáriu sira ne'ebé mak karik tama tarde, halo servisu la tuir ninia dalan, eh? Entaun, ida-ne'e tenke halo didi'ak. I bainhira iha hetan ruma iha investigasaun, iha auditoria no mós investigasaun husi gia ninian, kuandu hetan, sira partisipa ba, ita sei rekomenda hodi halo partisipa ba Ministériu Públiku. Iha ema ruma halo kontaktus. Entaun, se halo ema ruma halo kontaktus, presiza halo investigasaun, presiza halo koordenasaun ho instituisaun relevante para sé-sé maka envolvidu iha ne'ebá. Entaun, iha ne'e sei halo liuhusi averiguasaun, liuhusi investigasaun ida ne'ebé la naruk, para atu nune'e bele hatene loloos sé maka envolvidu iha ne'ebá. Ministru Justisa mós husu ba funsionáriu sira ne'ebé servisu iha Diresaun Jerál Notariadu atu servisu ho responsabilidade no labele halo kobransa ilegál ba sidadaun sira ne'ebé mak trata dokumentus. Foin lalais ne'e, Parlamentu Nasionál mós husu Ministru Justisa atu foti medida hasoru broker sira ne'ebé kontinua eziste iha instituisaun Estadu nian, liuliu iha Diresaun Jerál Notariadu. José Mendes, Jacinto Fuca, GMN.